vamos. El tiempo va pasando y nuestras participantes van recolectando los ingredientes que necesitan. Por un lado, Evelyn ya se fue por el refrigerador, mientras que Jacqueline directamente se fue a esta parte donde está recolectando todos los ingredientes necesarios. Bueno, solo tienen pocos segundos ya. 10 segundos en pantalla. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. ¡Tiempo! Arriba las manos. Venga, mi amor. Tranquila, tranquila, yo la voy a ayudar. Tranquila, Ay, por tranquila. Dios. Nunca han boxeado. Eso sí. ¿Lograron recolectar? ¿Qué pasó, mi reina? Le dio un boxeo a la mía. ¿Se vieron? Todo se vale. Todo se Fue vale. sin querer. Eso sin querer. Sin querer le golpeó. Es que están Dios. compitiendo y en la competencia todo se vale.